time. Thank you, Millers Place. One more time. Thank you, Millers Place. It was a jubilant mood for the people of Jamboria Street, Koto Road in Freetown, as the Divine People's Foundation, which is a charity organization based in Freetown, on Saturday, 13th January 2023, donated assorted clothing to women and children. The gesture is part of the foundation's annual line of activities, which it has observed for the past 5 years. The chief executive officer and also founder of the foundation, Augustine Thorpe, said the foundation was found 5 years ago in 2017 as a way to give back to his society and the country as a whole. He further stated that the foundation aim is to lessen the burden of people in the country by providing them school aids and other humanitarian assistance. He called on other Sierra Leoneans to be patriotic and always think about their root. Wetin a kam du tide na jɔs fɔ kam gi bak to di kɔmyuniti we a gro. A mɛn na 20 Jamboria Street. A gɛt a lot of memories na dis eria. A no se na wan ɔf di slum areas dɛn dis na Salone and one of the poorest. So a ɔlwez de mɛmba, ɛn ivin we a dɔn go, a de mɛmba mi eria. Ɛn mɛmba se at one time, dɛn bin dɔn nɔ de fɔ mi. So misɛf gɛt fɔ de fɔ dɛn we Gɔd dɔn blɛs mi. So frɔm 2017, wi dɔn de gi, yu no, wi dɔn de donet fud, donet clothing items we pipul dɛn de gi wi yanda fri. Wi de pe, wi ship am, wi kam wi gi. Bikɔs wi fɛn ɔt se bɔku pipul dɛn de we dɛn de go tek donations frɔm awtsayd, we dɛn kam na ya, dɛn de ɛnd ɔp sɛl am. Bɔt wi want fɔ chenj dat. Wi want fɔ mek shɔ se we dɛn gi yu tin dɛn fɔ kam gi pipul dɛn, yu actually kam ɛn gi di pipul dɛn we de in need. So wi dɔn de du am frɔm 2017. Bɔt naw wi disayd fɔ put am pɔblik so dat pipul dɛn go emulate wetin wi de du. Wɛda yu kɔmɔt na Wilberforce, na Wellington, yu kɔmɔt Rokupa, Juba, Sussex, mek yu du smɔl fɔ yu kɔmyuniti. It's not all about the government, but we as people can also develop Sierra Leone in we own little ways. Wi nɔ silɛkt, wi nɔ pik ɛn chuz. Yu no, wi nɔ kam ɛn kam silɛkt se, o, bikɔs yu gɛt ɔ yu nɔ gɛt. Nɔ. Wi kam, wi tɛl sɔmbɔdi we de ya se, go kɔl 80 pikin dɛn. Go kɔl 100 adɔlt dɛn. I go kɔl. So wi nɔ ivin no dat dɛn go kɔl. Wi nɔ sabi dɛn. Bɔt dɛn kam, wi gi. We na so i fɔ bi, nɔto tru kɔnɛkshɔn. Yu no, we na wan ɔf di tin dɛn we mek wi kɔntri lacking tide, it's all about connection. Bɔt if yu de gi pipul dɛn, yu ɔndastand, out of the goodwill of your heart, ɛn pipul dɛn no se yɛs, yu rili gɛt dɛn na yu at, yu rili kia fɔ dɛn, dɛn no se you are very genuine, Gɔd sɛf go opin we fɔ yu. Oh yeah, well, it's not the last time. It will never be the last. Because Divine People's Foundation is all about giving to the people. It's the people supporting the people. Mi nɔ go ɛva stɔp dis. As a de na ya, we a tinap so, a gɛt mɔ items na os to mi we dɛn dɔn go donet. Ɛn dis donations kam frɔm di strit we a de. Lɛk we yu si Jamboya Street. Di pipul dɛn we de na Jamboya Street, na dɛn si wetin a de du, na dɛn de gi mi. A nɔ ivin go awtsayd. Ɔlrayt, so mi go continuously de du am. I nɔ go fɔ stɔp. Wɛda a de in political office or not, a go kɔntinyu fɔ ɛp mi yon pipul dɛn. Honestly speaking, di items dɛn, a nɔ pe fɔ dɛn. Na fri dɛn gi mi. A nɔ yuz no mɔni pe fɔ di items dɛn. Na donated items. Bɔt a ship am, we kɔst mi arawnd $1,100 out of mi yon mɔni. Jɔs pe, ship am, dɛn klia am, a pakej am, mi, mi wɛf ɛn ɔda friends and family members bay plastik bag, pakej dɛn, ɛn jɔs gi. So di onli mɔni we a spɛn na di mɔni fɔ ship am we na $1,100. But the items were donated items. Beneficiaries also thank the foundation for thinking about them and also assure the foundation of their support whenever it's needed. They personally thank the chief executive officer and founder of the organization, Augustine Thorpe, for always giving them helping hand when they needed it. Mi, a tɛl Gɔd tɛnki fɔ Mista Augustine. A tɛl Gɔd tɛnki fɔ in layf ɛn in famili dɛn. Bikɔs if a de na ya tide, na dɛn mek a de na ya. Mi na wido, mi ɔzban dɔn day. Dɛn a tank Gɔd bikɔs i nɔ izi fɔ lɛ yu si Sierra Leonean de, yu no, de gi to di po pipul dɛn. Bɔt as yu no, di kayn at we i gɛt, bikɔs most ɔf dɛn, we dɛn de yanda, if dɛn gi dɛn gift fɔ kam gi ivin di nidi, dɛn de tek am ɛn sɛl am. Bɔt a jɔs tank Gɔd fɔ in yon layf, fɔ di lɔv we i gɛt fɔ Mama Salon, fɔ di lɔv we i gɛt fɔ Jamboria Street, we na de insɛf sɛf bin de, we i kam gi wi. Mi, a dɔn bɛnifit frɔm dis, ɛn mi pikin sɛf egen dɔn bɛnifit ɔf dis tin, dis tins dɛn ya we i kam wit. Mi, a go wɛr am, a go tek am go chɔch, pikin sɛf go wɛr am. A tank Gɔd fɔ dɛn layf. A tank Gɔd fɔ di wan dɛn we de Amɛrika, we de sɔpɔt am. A pre dat Gɔd go blɛs dɛn, Gɔd go inkris dɛn in Jizɔs nem. Ɛn a pre, O Lɔd, dat di Top famili, dɛn nɔ go ɛva de dɔŋ, dɛn go de tɔp as dɛn nem de ansa in Jizɔs nem. Wetin wi brɔda kam du so, Mista Augustine, nɔto tide i bigin du am. Frɔm 2017 i de pan dis projɛkt ya. Wi tank Gɔd fɔ am. Lɛ Gɔd gi am mɔ. Wetin i de du so, lɛ Gɔd put mɔ blɛsin. Di wan dɛn we de gi am fɔ lɛ i kam gi wi, lɛ Gɔd gi dɛn mɔ ɛp. Na tin we nɔto tide i bigin am. I tɔk am frɔm in bɔbi. In gret granma usay wi de so, nɔmba 20 Jamboria Street. Na tin we i dɔn yus fɔ du tori we wi de kam ɔp. I lɛk fɔ ɛnkɔrej di pikin dɛn. I nɔ lɛk fɔ si ɛnibɔdi we de sɔfa na layf. Ɛn na di sem tin insɛf gɛt insay am. Lɛ Gɔd blɛs am. Lɛ i du mɔ. Di wan dɛn we de du dis kayn tin, lɛ Gɔd ɛp dɛn, lɛ i mek bra. Lɛk aw i de tray so, lɛ dɛn kɔnsida am mɔ, lɛ insɛf kam du mɔ fɔ Mama Salon. Tɛl am tɛnki. Ɛn a tɛl Gɔd tɛnki fɔ Mista Augustine, we i pe a yuj mɔni we kam wit dɛn tin dɛn ya na Jamboria Street, Kuto Road, fɔ kam sɔplay gi wi, wi di po pipul dɛn. Ɛn a de pre fɔ, inshallah, Gɔd de blɛs am ɛn ɛp di pipul dɛn we de ova yanda, we de go put di tin dɛn na in domɔt, ɛn we i de pe yuj mɔni, we de kam fɔ kam gi wi di po pipul dɛn. Wi de pre mek Allah blɛs in, Mista Augustine, wit pipul dɛn we de pe yuj mɔni, ɛn Allah de gayd ɛn protɛkt am fɔ wi. Ɛn i de ɔlwez du mɔ, ɛn wi di po wan dɛn, wi de ebul fala in futstɛp. Wi de ebul du gret bɛtɛ tin fɔ Jamboria Street wit Mama Salon. For Star TV News in Freetown, I am George Elliot Sam reporting.